Lamka hung e ti akija pasa hi, tua hi kadel lut tho a. Introduction chu ngai teitei hin na. Kei imacha, ipi ham min, self introduction bol hi jong le min hetan itan ga ti. Kei hin doh nom pen chu hile, Lamka hi ipi dinga nahung ham, ipi jeh a nahung ham ti. Bang ka kha khun asei a hile, Modi hung sangin Semboi Kuki apha joi, apha chom joi ati na. Nge kipa ume, nalunggel chu mama in. Hiche bu nehna jingkah nilhah a kalhai lele na hi ka six pack jong hi git lang kigol ata chu. Mi a kho ti um a ya kia ta na. Kiniam lou ta kihung a igel sanga hoijo le phajo chan langa min eingailut phat na chu na. Ka kipah mama jingin ka tha nom mama. Hello guys, welcome back to my channel. Tuni lha hi kan kihoupi di bro pa Semboi. Mi housin nahet soh kei u hin, ipi nai hong le. Kei hin ama hi ka kihoupi nom na sot mama hi tan na. Lamka hung e ti akija pasa hi, tua hi kadel lut tho a. Ka in jong hilou, ama in jong hilou, khulai khat a family motor, U Jom, amaho chunga jong kipa thu isei uvin na. Tun aban chal pei leu hen ahilou le self introduce ngai di ham. Ngai phot chui. Tu kan del lut tho e ga ati. Ama toh kihouna dinga kan kijet niam na hi sot na ta ka nga lel tho. Ama toh kihou ding chu ka nga lel tho e. Amen ka del lut tho an. Self introduction chu ngai teitei hin na. Kei imacha, ipi ham min, self introduction bol hi jong le min hetan itan ga ti jin, imacha, koimacha nung ei hepon, self introduction khat ve hin bol phot ingin na, ngai mama in. Chi kei ka min hi, mi jouse hin Semboi Kuki tia hi ei het hin, hinla ka min tah hi Lamvangsem, Hangsing ho ka hi e. Hangsing chapa ong. Ahin, tua hi 25 years ka hi in na, 25 years ka hi in, ucha hi nga ka hi uve. Pasal ni le numei thum ka hi uvin. Ka nao numei khat in vang ji anei tan, ka nu le ka pa adam silsel na lai jin, a cute thit thet in, a hoi thit thet hon in, amani hoina le phatna le hatna hi ka pha hi lai jin. Ka khu u chu ahile, Vakot Phai ahi in, IT Road lang thinglhang lang na. Ka khu tah tah chu Vakot Phai ahi in, hinla tutu hin, ka nao neo pen nu ka sana tum to, Kangpokpi a khun, in bhara rent a ka um hon e na. Chuchu te lou da ole dang pi ka sei ngai ai sopi te ho. Ipi hile, neo khat thudohna na, tin nan ta. Kito ai to khom le mipi het dinga chu. Okay. Neo khat chu thudohna kinei hitin. Kei hin doh nom chu ti mai jing ka tin, eini to khom ja chu na. Kei hin doh nom pen chu hile, Lamka hi ipi dinga nahung ham, ipi jeh a nahung ham ti dan. Lamka hi ipi jeh a nahung ham na. Chi Lamka hung na dinga hi July langa kan kigot na tai na. July langa kan kigot na, August sung se kong kigot na, September a na kong doh hin. Mi tampi hin Modi hung ding jeh na hung a eina hi sa uvin. Hinla Modi hung ding jeh na ka hung a ana gel ho chu vannoi leiset a gel khel pen ahi tauvin. Ajeh chu Modi hung ding jeh a hung ka hi pon. Modi hung ni a jong ka kitha pon. Modi lim le mel ka hinkho in mu hih jong leng kho ka sa nai sai poi ti chu ka ga phondoh ahi in. Chi Lamka langa ka hung hi, chi eiho Kuki chate tampi hi vetsui ding, vil ding, maisu lhaisel kimusah ding ti hi ka tup le ka doipi pen ahi in. Hichi bang chun Kanggui lang hin tampi ahin kibol tan, Lamka langa jong hi, meithai genthei chaga khat le ni beh hi maisu lhaisel kipana maisu pe ding ti hi ka tup le ka doi ahi jeh na chu meithai genthei chaga khat le ni beh kithopi a chu na. Group mina hi langa hi ka hung ahi e. Mi abang ka kha khun asei a hile, Modi hung sangin Semboi Kuki apha joi, apha chom joi ati na. Nge kipa ume, nalunggel chu mama in aban chal pei leu hen. Na thilpha bol hi koi a kona? Ka pa hi tehse meithai genthei chaga ho hi ana khoto ahi in. Ama hin sum jong anei ji poi, nikho tha kilo thu ahi bouvin na. Ahinla, ajo kham kham a hi tehse ho hi tampi pi vang chu ahi poi. 100 ho them, 50 ho them tia hi tehse ho hi, achadon na diu ham na, ipi ham, aga pe ji ahin. Ka pa khonung hi kan jui ti ing ka ting na. Aman abol sanga chu ken bol hoi che inge ka ti a, ama sanga sang jo a chu. Ipi ham khu min kha khel ngai poi ati uve na. Ahinla thilpha hi a le khel mo ahi poi na. Hetna chihna thepna ahilou le adang dang a vang chu kipha pon ti hijongle, ipan apatdoh khat chu ama khonung jui a ama sanga bol hoi jo ding na. Ti hi ahin, kapa khonung khan jui a hiche thilpha bol hi kan pat ahin, ahinla tua YouTube langa sei dingin na, ikhat, social media langa sei dingin Tet Kunchok na, Tibetan vlogger pa ho, Tibetan YouTuber pa ho. Ama video ho a ho kan vetna kona ka thanopna bana, ka thanopna kibe kibe a kahin bol ahi. Tua nasei pa chu ken jong kana vet nom ahi e. Ahile, ichan a hahsa na, ichan a hahsa na na tuh kha am, hiche na thilpha bolna chule, na koma hi, thilpha bol kha nahi ta a chu kah kah le donation jong na um jeh a chu na koma hi sum thum um ji am? Um nama e, sum thum tui la ka den. Ahahsa e, ajeh chu thil kibol hi ahahsa lou um poi na, thil khat ibol teng chule. Ajeh chu i in hin khel, i in hin dalha a mun chom a che seh seh chu hahsa ahitan, che seh chu hilouvin. Ipi ham, mi kivil le, kivah le le ahin na, hahsa khop set nalai in hinla, i thanopna le Pathen ngailutna jal a kijou ham ham ahin na. Hahsat iti chu, henge chu ho thil kibol ji hi kipa um in thanop um ji nai. Ahinla hahna pen tah khat chu, hiche thil kibol hi mi ipi ham, eisei se ding, eidem ding jong tampi um ji ana. Mi eisei se ding, eidem ding ho jeh a chu hahsa kasa ahi kit poi. Hiche thil ipi ham, hiche content lang ahin kichepi, hiche lang hin kibol hi mi aphat lheh, ahoi lheh a, mipi tampi pachat a kichan vang ahin, mi kachunga lhase jong tampi um tan na. Amaho jeh a hah kasa ahin, ibola lhase uva ham itile, mi kithopi thei kham kham ahin kithopi e. Ahinla mi jouse hin, adammo aveise, ahahsa jouse hin, hin contact a mi jouse hin, eimo kineppi jeng hi kei dinga hah dehset in na. Sumse kimuna jong kinei ahipoi, sumse kisanna jong kinei ahipoi. Ahivanga, ahin ho ahilou le, hoilang ham, kholai lenga in chena ham ahilou le, ipi ti se ham, mi jousen sum nei nei jing dinga eiginchat ta chu. Mi tampi hin kei eipachat jiuvin, pachat di kham kahipon, pachat kham jong kabol doh hih laijin, inam mipite ho vanga kilhai lhai nalai ahibouvin, neipachat ji hih beh un lang, hiche sum le pai hin tohkhom ho joh hi pachat jiu hite ti chu kaga sei ahin, ahahna tah khat chu, hiche kei hin atamjo a hi kasei jin kum 5 a pat anoi lang bou hi na, chapang asen kho helou lai ho bou hi atam tam kaha boipi ahin. Chujong chu mi jouse kaboipi ahi deh poi, in le lou johna, nei le gou, ma jouse, everything, chai thei jouse achai jou uva, upai umlou, amo koi lih ding ti ho bou khu na, kin kaha boipi ahin, ahinla atu langa hi ipi khat kin bol kha ham, adammo hahsa boi jouse hin, na taona thumna an nei nei jengin kei dinga hah ji dan dan hi, siki cheng khat chang kinei lou na, emergency ta operation kibol ding loi in hin phone na. Ahah mama jengin, sum thum hi totna kasei jin, ati nom mo jouse in hin phone atai kati khu sei be di dang umlou e. Tuni ang chu, mi khat in bro, ka printer ase en in kithopi nan ti e. Kalunghang, printer nanei bon chu ase jongle kei neipe tan. Kei printer nei jou lou pa koma printer sepna ding kithopi nan thum ham kati. Ti ai nge printer se, agari se jouse an sepna ding an thum na. Recharge kisan hum ji. Recharge booster ho chu alou thei lou. Ei koma, ipi ham, imacha bol lou khat koma bon athum thei lou, ei koma an thum diu chu hetsah na, recharge bei jouse le, booster ngaicha jouse jong in thum ji na. Ale, Ambani kijongle kikappi jou inte. Ale, asim nei pa kijongle offer kijou inte. Ale, aban na cha din na. Lamka hi iti chan um ding nati am? Adih dol ta chu, Lamka hi hapta khat um dia kahung hi ana. 1 week um dia kahung le, kahung kigotna sanga tamjo plan kahin bol phat na hi kahung vaitham den na. Hapta ni hung val ta tu, tuni hi Friday ta chu na. Monday ni a chu che dinga, Kanggui langa kile dinga ka um kit le, kani hung dammo kit phat na chu na. Ei um pehna mi dammo a ga dalhah ding chu nom thei kasah lou chia chu ka um le. Hapta khat kalhun be kit ahi ti ong. Ale, abana, khat toh nadoh be leng. Lamka hi ipi ti nasah e, Lamka mite hi ipi ti nasah e, Lamka miten nalamdot dan hi ipi ti nasah e? Lamka miten ei lamto dan a kidang momo, anasa momo nge kati ji kha ahi nge ajeh chu. Hiche ho, kathilto ho, kathilmu, kathilchan ho hi kimu inte tia kahung ahipoi na. Hiche ho kachan ho hi khat jong hi, ipi ham ka expect lou chu. Pon khat jong kimu inte kati lou, ahilou le bu mi in chom khat a khatvei ka kin inte ti jong ka gel lou. Ahilou le, mi khat be in cha eidonsah inte ti jong ka gel lou. Ahivanga ka kigot louna lang lang a, ka lhunna a hi, hapta ni val ka um ta chu ahivanga, ka lhunna te in a hi bu ka neh in hi thum vei jong lhing lou lai mai thei na. Ka len le ka Hiche bu nehna jingkah nilhah a ka lhai lele na hi ka six pack jong hi git lang kigol a ta chu. Mi a kho ti um a ya kia ta na. Achi sang ai jo lo nasa de ka um ve le, a pakat ka um ve le. Nasa mong mong de, na sang nasat ding. Hiche Lamka te, Lamka nam mipi teu hin na. Ei ngailu mong mong, ei khohsah mong mong. Ei phatbol mong mong uvin. Hiche ka gel sang hoi jo le pha jo in kei jong ka tha nom in na. Ajeh chu, gel lou beh a, tia thil surprise tah a um teng i thanopna. Kibe ji ahin, ipi ham, kiniam tah a, ichi a, kinepna bang hung hilou teng, kiniam imacha mu dinga, kiniam lou tah a, kihung a, tuni a ka thil mu, ka thil chan ho jouse, ka lung awi jin, ka kipah mama jengin, Lamka langa um, ka nam mipite ho jouse chunga, khat khat na hin, kipa thu ka sei thei poi, nabonchau chunga, ka kipana asangin, nangho jouse chunga ka kipah in, nangho jal in Pathen ka thangvah e ti chu na, ka ga sei in thil eipeh ho, ipi pi ho hi khat khat in kisei hen lang hile, ka sei khel, ka sei hai um ding ahi na, jole min, ken jong hiche chu kipe a, ei pha pu pui tia nopmo sa khan tin na, ul in ul a ka sei ahi jeng in na, nei khoto nau, nei khohsah nau, thilpeh neipeh ho jouse hi, naboncha chung uva kipa thu ka sei ti chu. Ka lunglhai dan ka ga phun a lhingset in nei lahpeh jeng vo sei ji ka them hi. Achaina ti dan ahi tan na. Achaina hilou, a last second ti A last second. A last, a last second, aban a final jong um nalai di, a last second na khat hi, neo khat na channel na, ana, a seed chungchang thu chu neo khat nei sei thei diu ham? Tua hi, ahelou lang mi um mai thei hin channel ni ka nei ahi tan, amasapa chu Kuki Entertainer ka sa hin, tu chunga pa hi tile Semboi. Ka channel alui pa hung seed dan chu hile, chi, YouTube guideline jui lou ji ti dam na, minority case a hin mat u hin. Encouraging unwanted attention toward a minority ti a hi eimat u hin. Hiche ibola, hiche case a chu eimat thei u ham iti le, chomkhat chu orphan home ho kan ha boipi in na, orphan home ho visit kibol a video ho khu kan ha bol thim le, ipi ham, kum lhing lou chapang video chu police in na phal lou ti dan hin ken ka hepon. Hiche tah tah jeh na chu lha thum ban eibol u hin na. Mi tampi hin ka YouTube channel ase tai kati le, YouTube ma kona hi mang pai pai jeng na take down ka nei ahi sah jiuvin ahipon. Ka YouTube channel vang chu, YouTube ma Kuki Entertainer search leu chun um nalai ding ahi. Ahinla, video ho jouse jong na vet thei diu, a channel jong um nalai, ahivanga ken tua hi, ka tham thei talou na. Ima video hong ki upload thei talou, monetization hong sum hong kimu thei talou. Lha thum ei ban uva, December first week ho le, appeal kan bol le, i vang phat uva le hung hi thei ding na. Hiche chu ahin tua hi, Semboi Kuki kiti khat hi Lamka lang ka hung ding kona chu kan hong in, video jong tampi 10 val lang i bol doh tauvin, Pathen lungset jal in ahung machal in tua hin 40K subscriber i nei kit tauvin na. 3 weeks. Nasa mong mong e na. Le, achaina mong mong ding in. Chuvang hi, kei lunggel a um hi bou in na. Okay. Adang ho nang lunggel a um lou. Adang ho chu kei lunggel jong chu hi thou na. Jong la mipi lunggel tong kila khom na. Okay. Ti sei dam, en kigel a mipi na. Achaina mong mong a nang lunggel pa chu. Kei hoi ta answer ding ka kiji ni ami ka dia. Chi kei ji hi iti le nei ding na ti am? Ji hi na. Ji hi, tua i loi le gol jong mi tampi ji nei tampi um tan na. Akimanchah dan, akisinsah dan, aboi dan ka vet le, kati ka pum dat thei talou na. Amaho bon khun nasa ja ja, alung lin ja ja, boina hahsatna tu jong leu. Iti bol ding ham khu, lang khu, akhon lha uva tan, ngam lha uva tan na. Aki fight pi ding dan khu them lha uva tan. Hita in bol hita jep thep ding ti lang khu them uva tan. Ei chu kithem lou. Ji kinei kha hilou na, kihe lou na. Iti jong le nal ti op pha ding ti ho chu them uva tan. So ei chun kihe lou. I loi le gol ho kisinsah dan khu i vet le ka dat thei lou. Ahivang a hi ji nei lou chu long hi thei lou ding na. Jo le kinei da hen lang le kati. Min ei thei lou, ei hi sa ka leo, ahi thei dan dan in na sa e. Ei thei lou. Bol ahi thei lou, ei sa ka leo bui ge. Ja, i hi thei nau so jep nai ja na. Ka na sa ta ka hi thei e ong, ahi lou lou ni ge. Tuin, alhom, tua hi 25 ki ya na. Alhom pen a vang hi 28 ki le ka ti ya na. 28, 30 chung lang behseh kal doh kit ding ka dap thei kit lou na. 28, 29, 30 chu ho hi na. Khat pen pen hi ka ti thim hi ja, sei thei kit lou le jing ni thai le. Ti kigel vang in upai um te kin ti kha dam la kai. 28, 29, 30 ti na. Ti chu, ka ga dei, ka dei ka ga sei mai mai hin, sei thei kai hi e. Tuni la kong kihoulim nan chu hichan chu hung hin tin. Keima hin, ama chunga, ama langa hung chunga hi khatvei kihoupi teitei di hi ka tup ahi in. Bui le jong le ei kihoupi jin ama chunga kipa thu ka sei in na. Ipi hi le ka channel hi, ama sanga neo jo hi jong le, nei vetpi jing in ka kipah in sapa. Hoiya, iti, nanga sanga keiya lien dam, keiya hi neo jo hi a na. Akuma neo jo subscriber tam jo. Ati subscriber pu. Henge, chi langa kong, ka hung a ham, ahilou le kong masanga ham, khatvei kihou hite ite. Na hung jo hita. Ka hung jo na. Langa ka hung lhun a pat na hi Sir Emily hin, khatvei beh kimuto hitin, sei thei thei ga sei khom hite tia chu ka hung kihou hon henge ka ti. Ahivanga chu kin hoi lang lang ham kisuhlhai kitoulhai na. Ipi, kibol ko deh duh lou vang chu kilhai ni lhum kilhai kho, i khat le, kilhai vang chu kilhai kho a pun na. Jan a lin ka kichol ji tho vin. Sun a hi kilhai ni lhum le, phat um man ji lou. Ka kimuto hon lou di tam ti a hi dipcha ta a kan um ahi na. Ama kimutopi louva ga dalhah ding chu ka lunggel nom lou ve ajeh chu ka hung lhun a pat na sei ahi tan. Ipi sei doh hi jong leng. Ka mu hi man thei thei khan man a subscriber hi khat le ni beh khan kai lut pi lou le thei lou ti le in. Ka kipah e, imacha vang kai poi e. Lamka sunga kihoupi ding, kimupi ding hi jat um la a, nangin nin lhen chu ka kipah in na sir pa. Imacha vang chu ka hi poi e, hetna chin thepna kisut imacha vang ka nei poi hi jong le, nin kihoupi jal in ka kipah in sopi u le nao te ho, Semkhoboi jal a, hiche channel hi hung ve na um uva hi le. Lungset tah in hiche YouTube channel hiche video hung ki upload na hi subscribe bol thei lou hong chu aning chu ga ve leu chu subscribe a kisun jeng e, chu chu lungset tah in, subscribe button chu ga meh peh uvin lang. Ga meh leu chun ipi nei le gou sum le pai lut di jong ahi poi, na khutpi jong kham pon ti ga tham mai mai jong le chun alhing ahi jeng e. Lungset tah in hiche channel hi subscribe ana bol peh uvin lang. Ga khantou sah utin, ga machal sah utin, tua hi ijat na nei tam sir pa? Five lhing dih chet. Five lhing dih chet. Na. Five lhing dih chet. Five an khel ding. Six beh ga lhit peh utin na lungset in sopi u le nao te ho six beh lhit peh lou leu kei ka thep mo val dai ti ka ti. Nangma man na khut tai nan tu le cha le. Ka tu ni lhung jeng di ba. Aya ka tu ko a jeng ba ha cha lin cha jeng le ka ti. Amasa bol peh chu ang chu a ma hin, Bempu hin, Amazing hin. Acha. Mino hin na. Lima ana ha jao sisi. Amaho jao jong chun ichan khat in tuin akal in na, amaho chunga jong ka kipah e. Tuni ka kimuto hon jong hi. Ahung kal kit ding. Aman kinep a um thim in. Aman ahet lou, ken jong ka het lou hin na. Aman ahet mai thei, ken ka het lou ahin na. Ken jong ka het. Nilhah langa chu Boilin phone in bol in, in call in ka del le hin na. Iti chu Boilin hin, Amazing Boilin in. No, Amazing na tiu hin ken wow wow ka ti hin. Kei hin wow wow ka ti hin. Acha na sa. Ma chunga wow wow, wow chunga wow wow chunga kipa thu i sei ve. Hichan chu hin ding kihoulimna. Channel a thah nei le subscribe in bol lang. Subscribe lungset tah in na bol vo, subscribe bol louvin na dalha ve no. Ahilou le. Like, share jong in bol video kichai chai teng kei bol cha kit tai te imacha na kai do jo he iti le. Aboi le lungset tah in subscribe na bol pe ong sopi te ho na. Kipa me. Kipa me bro. Bye bye.